الحمد لله الذي أعزنا بالإسلام وأكرمنا بالقرآن، والصلاة والسلام على خير الأنام محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga palanggungan ha agama Islam, alhamdulillah, yari na isab kitaniyu ha jaman natu' ini, amuin programa sin kitaniyu qabla al-iftar. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, waktu ini, yari in guru natu' ha mulia, amuin dimihil katu'taniyu pangadjian sarta' pagpatumtum tungud sin parkala' kalabihan sin bulan Ramadan. Insya Allah ta'ala, amuin dumungug kita marayaw, saka inuri pa dumatung in biya' manga tubtuban sin ini adlawan natu' adlaw ini, insya Allah ta'ala. Hitukbal ku pa guru natu' kalasahan in microphone. Wayruun na dugaing dayn kan Shaykh Haidir Buddin, فليتفضل فضيلته مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. Manga kamaasan namu' kalasahan, puas pudji iban pagsarang-sukur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala sarta' salawat pa Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yari kitaniyu, amu in dihilan waktu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala maglingkud-lingkud, amu in maabut pa binaybayan sin kamu, dayn na kaha TV station kakitaan niyu atawa kan suwara sin kami karungugan sin kamu. Hari pa amu in dumagpak katu' in kiyakukuyagan sin kitaniyu, iyaangan-angan natu', amu in matangbus sin kitaniyu in pagtangka' natu', dayn sin amu in kaguwa' sin fajar sambil pa sumadlup mata suga, amu in pagbubuka, insya Allah, maniyu'-tiyu', amu in hikapatumtum sin kami pa ummat Islamiyah, unu na man in kalabbihan sin bisita natu' ini dimatung mari katu'taniyu, amu in di' da maglugay in hangti' niya di katu'taniyu bat malaingkan laung sin Qur'an, أيام معدودات. In hangti' sin bisita natu' ini di katu'taniyu, amu in manga iyadlawan da maitung-itung sin gulamay lima sin kitaniyu. Amu in bulan Ramadan, amura lugay niya sumasa na 29, sumasa na majukup siya katluan. Amura in lugay niya. Di' siya ini magbalik mari katu'taniyu pa bulan sumunu' atawa kan bulan labayan manga duwa bulan, bat malaingkan in balik niya subay na isab mabiya' sin waktu sin kitaniyu ini, iban makaminsan da in siya magkari katu'taniyu, iban magbisita katu'taniyu ha lawm sin hangkatahun. Manga kamaasan mulia, manga kataw-taymanghuran palanggungan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bulan mahabarakat, sarta' nagdara sin barakat, iban amu isab ini in waktu salaggu'-laggu', amu in dihilan duun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala halga' ha manga tau ini humampit kaniya, dihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala tungbas salaggu'-laggu'. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha sabab sin Ramadan ini dihilan niya ulung in ummat Islamiyah, amu in hisiyu in makahinang kaniya, iban makapuasa sin adlaw niya, lipatun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dayn duun, lipat manglipat, in amu in tutungbasan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bulan dayn di piyaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in Qur'an, iban dayn duun da isab ha bulan yan, in amu in pag-review sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, iban sin Jibril alayhi salam, ha tiyap-tiyap patahunan magdatung in bulan Ramadan, in Jibril alayhi salam magnaug, karna' amu in tibuukun sin Jibril, atawa kan hipusun in hangkatahun limabay, ampa na isab review-hun pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, basahun kaniya, hirasuk sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in Qur'an pa lawm sin daghal niya, iban pahapalun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in dila' sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bulan mulia Ramadan, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Amuna ini in ayat, mahunit tuud hati niya muklas, dayng ha amu in dalil sin katan ulama, basta sumud na in Ramadan, tiyap-tiyap na sadja agun iyadlawan in dalil, dayng ha Qur'an siyabbut natu' ini ayat, amu ini in mapagbalik-balikan na sadja sin ulama karna' patumtum. Karna' maluag in pakaradjaan sin agama Islam ha hal ini. In Allah Subhanahu wa Ta'ala siyabbut niya katu' laung niya, شهر رمضان, in bulan Ramadan. Amu in duun piyaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in Qur'an. هدى للناس, in maksud iban sin amu in ini dagan sin Qur'an mayta' siya piyaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala bulan Ramadan. Iban in pagpaturun sin Qur'an yan ha bulan ini, هدى للناس. Hidayat pa katan manusiya'. Hidayat pa katan manusiya', dayng ha bulan Ramadan, sambil na sadja pamalipuas sin bulan Ramadan, masi-masi biyabatbat sin manga ulama sin kitaniyu in dalil dayng ha lawm sin Qur'an, iban sin hadith sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, karna' ini hidayat siya pa katan manusiya'. Hidayat siya pa katan manusiya'. Timagna' timurun in Qur'an ha Ramadan, sambil na isab pa dumatung Ramadan hikaruwa, masi-masi magtuturun in Qur'an ha jaman sin Nabi sallallahu alayhi wasallam ha ut sin Ramadan pa Ramadan. Matibuuk na isab siya ha Ramadan sumunu', ampa na isab yadtu review-hun sin Jibril alayhi salam, pa daghal sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. هدى للناس, hidayat pa katan manusiya'. Hidayat pa katan manusiya'. Sabab mayta', sabab in kariyasali sin pag-agama, dayng na man ha jaman sin Adam alayhi salam, sambil pa dimatung in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, والأمم السابقة وهم على التوحيد. In manga ummat nakauna, dayng ha ummat Islamiyah, in sila iban sin kanabihan nakauna, in sila turun ha lawm sin pagtawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala' da isab nalippuas dayng ha kanabihan iban sin ummat nila in pagpuasa. Di' na sadja kimugdan ha jaman sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amu in kiyangānan sin Ramadan, iban in nagbalik in waktu niya pa biya' sin amu in bulan Ramadan, iban sin amu in 30 adlaw atawa kan 9 ha lawm sin hangkabulan. In amu in daakan kātu'niyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in pagpuasa ini, amu in wajib ha tiyap-tiyap Muslim, usug na ka babai ha makagaus, ha wayruun da isab sallaun ha ginhawa-baran, di' makajari in hisiyu in mag-reason laung niya bihaini bihayaun ha bukun da siya matutud, iban ha bukun da hati niya, amu in kitaan sin manga doctors, in siya di' makapuasa, atawa yan in siya nasakit, atawa unu na ka in biya' manga siya salla, duun ha ginhawa-baran sin hambuuk Muslim. Kalabbihan sin Ramadan, manga kamaasan kalasahan. In Qur'an piyaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabbihan dakula'. Bima'na, ha bulan Ramadan, amu in hipagmumuhut-muhut sin katan isab in pagbabasa Qur'an. Biya' kaagi sin dimatung in Jibril alayhi salam ha bulan Ramadan. In Nabi sallallahu alayhi wasallam, amu in mag-review siya iban sin Jibril. Bunnal in Nabi sallallahu alayhi wasallam di' maingat sumulat, di' maingat massa, sa' tatkala amu in paagarun siya sin Jibril alayhi salam, amu yadtu in dayng ha manga waktu in hipagbasa, hipag-review sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam sin Qur'an. هدى للناس وبينات من الهدى. وبينات من الهدى. Iban in luun sin Qur'an, in manga yan amu in pagpatarrang atawa katarrangan dayng ha pakaradjaan parakala' sin hidayat, iban sin in luun sin Qur'an yan Furqan pagiyanun, in maana sin Furqan mamarraki in luun niya yan, in hukuman dayng ha kabatilan atawa hukum mamarraki sin batil iban sin hak, iban sin kasabunnalan. Amu in dayng ha manga hikmat, in Allah Subhanahu wa Ta'ala siyabbut niya kātu'niyu in ayat ini. Karna' patumtum in hal sin bulan Ramadan, amuna in katurun sin Qur'an, iban in Ramadan, aw iban pagturun sin Qur'an hidayat pa katan manusiya', iban sin luun niya, amu in hati niya, yan dayn duun in katan sin katarrangan manunjuki pa hidayat iban sin amu in hati mamarraki sin amu in ini kabatilan iban sin kasabunnalan. Mahuli. Yari kitaniyu bihaun ha bulan Ramadan. Amu in bulan piyagtataramahan sin katan sin kitaniyu. Madawhat in ulung iban sin rahmat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha siyabbut sin ulama, siyabbut da isab damikkiyan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, sampay kawn sin hadith niya awn biya' lamma niya, laung sin manga ulama, in bulan Ramadan, nagdara siya sin rahmat dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila shak, nagdara da isab siya sin maghfirah, kaampunan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila shak. Iban damikkiyan in Ramadan, amu in pahali-halihun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in manga tau nabinsana' ha waktu sin bulan Ramadan, iban in manga tau ha lawm sin api narka' jahannam, hundungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in kabinsanaan kanila, عتق من النار, nagdara in Ramadan, amu in manglappasi dayn ha api narka' jahannam. Siyabbut sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ha riwayat sin Abi Hurairah, إذا جاءكم رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, apabila laung niya dumatung na matun kaniyu, apabila laung niya dumatung na matun kaniyu in bulan Ramadan, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ukabun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in kalawang-lawangan sin surga'. Ukabun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in kalawang-lawangan sin surga'. Iban tambulun isab sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in kalawang-lawangan sin narka'. Ampa baggutan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala bang upama kun baggut atawa kakkangun atawa kanjilun in manga kasaytan-saytanan ha waktu bulan Ramadan. Ay kaw, bang biya' manga tali-taliun. Mahiyat tu subay ukabun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in kalawang-lawangan sin surga'. Aw mayta' tambul, damikkiyan in kalawang-lawangan sin narka'. Ukab, tambulun sin Allah Ta'ala. Aw mayta' bakas ukab. Iban sin manga saytan ini biya' ini in kahalan. Unu in dagbus maksud sin hadith sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. In kariasal sin hadith matarrang. Ukabun sin Allahu Ta'ala in kalawang-lawangan sin narka', tambulun kalawang-lawangan sin surga', iban sin manga saytan, kakkangun sin Allah Ta'ala, kariasal sin hadith matarrang. Dayn ha manga maksud sin hadith, ukabun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in kalawang-lawangan sin surga', in lawang sin surga' yaun mataud, ha supaya in manga manusiya' magtuyu'-tuyu', magmuhut-muhut, makahinang sin karayawan, amu in awn suku' nila makasud ha manga kalawang-lawangan sin surga'. Sabab in surga' mataud in lawang niya, awn lawang sadaka, awn lawang siyam, awn lawang sambahayang, awn lawang amu in katan sin kakahinang, amu in daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katan kakahinang, amu in piyardu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha tiyap-tiyap Muslim, labi-labi ha bulan Ramadan, in Allah Subhanahu wa Ta'ala hibonus niya ha ummat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Hibonus niya ha ipun niya, amu in ukabun niya in kalawang-lawangan ini, karna' tataymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in katan sin mahinang ibadat sin ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha bulan ini, ha supaya muda'af, ha supaya amu in lipat manglipat in mahinang nila ibadat. In Nabi sallallahu alayhi wasallam, siyabbut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha hadith Quds. Siyabbut sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, limabay dayn ha dila' niya, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in ha tungud sin pagpuasa. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, labay ha dila' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, كل عمل ابن آدم له. كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadith Quds, limabay ha dila' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in katan laung niya sin hinang sin anak apu' Adam kaniya. Hati niya maingat niya bistahun in pahala' in katan niya. Kayni, hiril ku yadtu laung niya chance kaniya, amu in bang niya hisulat, nakahinang aku sambahayang, nakasambahayang aku laung niya jamaah, darajat 25 pa 27, nakasambahayang aku ha bay hambuuk jamaah, hambuuk da darajat, atawa unu-unu pa in manga titungbas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. إلا الصيام, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala hadith Quds, buat malaingkan laung niya in puasa. In puasa bukun na parsukuan laung niya sin ipun ku. Mayta'? Sabab laung niya suku' ku na yan, aku na in bahala' kaniya mag-itung. وأنا أجزي به, iban aku laung niya magtungbas sin puasa yan. Aku in magtungbas sin puasa sin amu in hinang sin ipun ku yaun. Mayta'? Ha supaya bang Allah Subhanahu wa Ta'ala in magtungbas, mula-mula in tau di' kaingatan sin hambuuk amu in ipun niya naghinang atawa kan nagtag-ipun pa Allahu Ta'ala naghinang sin puasa. Mula-mula di' makaingat. Hikaruwa niya, ha supaya mapinig sin Allah Subhanahu wa Ta'ala bang in kaawnan sin tau yan in puasa niya ikhlas, atawa kan pakita'-kita' atawa singud-singud. Iban ha supaya maingat isab taymaun sin biya' katu'taniyu amu in namuasa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna' in pagpuasa kakahinang nakatatapuk. Tiyap-tiyap kakahinang nakatatapuk dayng ha pangatayan, dayng ha mata sin manga manusiya', makajari hitapuk sin tau. Makajari siya magtapuk in siya puasa sakaula-ula, pagsakali bang di' katahanan na makajari siya tumapuk ha unu-unu binaybayan. Makajari siya tumapuk misan pa in ha lawm sin bay niya. Misan pa yaun in anak asawa niya, makajari siya tumapuk ha wayruun makaingat. Makajari siya minum ha way makita', ay wayruun makaingat. Makajari isab siya kumaun way makita', way makaingat. Malaingkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan yan siyuku' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in hal. Hati niya, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, إلا الصوم أو إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به. Bat malaingkan laung in pagpuasa, in yan suku' ku na, iban aku na laung in magtungbas kaniya. Na bang in kakahinang sin hati niya hambuuk ipun sin Allahu Ta'ala in pagpuasa bukun matutud, kaingatan da sin Allah Subhanahu wa Ta'ala bang in hinang niya matutud iban sin bukun. Kaingatan da isab sin Allahu Ta'ala in nagtapuk iban sin way. Kaingatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala bang in kaawnan sin manusiya' ikhlas pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, hisiyu-siyu in namuasa ha bulan Ramadan ini, karna' amu in pangahagari niya parachaya pa Allahu Ta'ala in kawajiban, iban sin hiyangadulat niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala in tutungbasan, in siya nagluug-luug, naglugtu', iban sin nagtahan hapdi', nagtangka', in dayng naman ha kabustak sin fajar sambil pa tumugum mata suga, amu in wayruun dayn duun mainum makan, karna' tiyagahan niya sambil pa shahwa, in ini tungbasan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dayn kaniya, ha amu in wayruun makaingat hisiyu malaikat mamistahi, ha wayruun makaingat hisiyu manusiya' mamistahi kaniya. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, hisiyu-siyu in mamuasa sin Ramadan, imanan, pamarachaya pa Allahu Ta'ala, واحتسابا, iban sin hiyangadulat niya dayn ha Allahu Ta'ala in tungbas, غفر له ما تقدم من ذنبه. Ampunun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in amu in manga pardusahan niya limabay yadtu. Ampunun na tuud sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampunun na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awn hadith siyabbut sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Amu in bonus dihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha ummat ini. Ha ummat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam ini. Hadith siyabbut ha riwayat hi Abi Hurairah radiyallahu anhu. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, أعطيت أمتي خمس خصال. أعطيت أمتي خمس خصال في رمضان لم تعطهن أمة من قبلي أو من الأمم. لم تعطهن أمة من الأمم قبلها. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, awn laung niya dihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha ummat ku ini lima parakala'. Lima parakala' ha bulan Ramadan exclusive. Ha bulan Ramadan special. لم تعطهن أمة من الأمم قبلها. Wayruun pa bakas kiyarihilan, kiyanugrahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin pakaradjaan lima ini, amu in manga ummat nakauna dayn ha ummat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Masha Allah. Masha Allah. Allahu Akbar. Wayruun pa bakas kiyarihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin lima pakaradjaan ini ummat nakauna dayn katu'. Amu in ummat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Bonus dakula'. Jackpot in nahinang ummat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Jackpot da isab in nahinang Muslim yari ha ummat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Iban mas labi jackpot in manga namarachaya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in yari ha ummat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Di' na isab liyuhan in dayn ha manga jackpot ummul mu'minin, amu in namuasa sila ha bulan Ramadan. Sabab karna' In lima pakaradjaan dihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha ummat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam ini. Amu in wala' bakas kiyarihilan in manga ummat nakauna dayn kanila. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam in panagnaan niya. Dihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala bonus sarayaw-rayaw na karayawan ha ummat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, خلوف فم الصائم، خلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. In panagnaan dihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala bonus ha ummat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam dayn ha lima. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, amu in angsu. Angsu sin amu in hamut simud, amu in kahamutan gumuwa' dayn ha amu in simud sin kitaniyu, amu in namuasa. Misan pa in kaawnan niya, awn biya' laung sin bahasa, awn bahu' niya. Atawa mahikayan ta na mabahu'. Sabab laung sin ulama, sabab sin amu in wayruun luun sin amu in tiyan sin amu in Muslim atawa ka sin namuasa, amu in mag-angsu mariyan pa simud niya. Amu in gumuwa'. Na arakala' manga awn pa puas pa dayn hadtu amu in yari asal di' na humud ha simud sin amu in tau namuasa. Arakala' mag-angsu in mabiya'. Bunnal laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam bang mu kitaun, hati niya hamut bukun marayaw. In yan bang pa pagkahi mu manusiya' atawa pa biya' katu', duwaing in hamut niya. Wayruun hisim makatahan sin bihan. Sa' in tungbas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala hambuuk namuasa, ha bihan na hati niya in amu in gumuwa' dayn ha simud sin hambuuk tau namuasa. Amu in hamut, bang pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, gantian niya iban gandahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, mahamut pa dayn sin lana kasturi laung sin bahasa Sulu. Hati niya in amu in ini magguwa', mag-angsu, bahu'. Dayn ha simud sin tau namuasa, pa pagkahi niya mabahu'. Sa' bang pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tayma' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pakaradjaan niya, bang pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, giyagantian niya na asal yan mahamut. Giyagantian niya na asal yan mahamut. أطيب من ريح المسك. Mahamut pa laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, siyabbut sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, mahamut pa yan dayn sin amu in lana kasturi, atawa kan dayn sin amu in ini pahamut-hamut, amu in kasuban sin kitaniyu. Hikaruwa niya laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in hikaruwa niya, dihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pa ummat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam bonus, ha bulan Ramadan hisiyu in namuasa kaniya, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, وتستغفر لهم الملائكة حتى يفطروا. Iban laung niya, mangayu' kaampunan in manga malaikat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha hambuuk manusiya' amu in namuasa sahingga siya laung niya, sahingga sila katan ummat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, sahingga sila yadtu laung niya biya' dumagpak pa amu in magbuka. Allahumma amin. Malaikat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayruun dusa sin manga malaikat ini pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban wayruun pagduwa-ruwa sin manga duwaa nila pa hambuuk manusiya', buwat malaingkan taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha kabayaan niya. Malaikat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Manga malaikat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' magmaksiyat, di' lumanggal ha unu in daakan kanila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buwat malaingkan bang unu in daakan, hihinang nila in unu-unu in, I mean, kapatut sin tiyap-tiyap daakan kanila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang dumuwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang dumuwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala kaampunan pa tau namuasa ha Ramadan ini, wayruun pagduwa-ruwa in kaampunan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala hitukbal niya pa tau piyangayuan duwaa sin manga malaikat. Amu ini hikaruwa, bonus sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In hikatu niya, manga kamaasan kalasahan, manga palanggun ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ويزين الله كل يوم جنته. ويزين الله كل يوم جنته. ويقول: يوشك عبادي الصالحون أن يلقوا عنهم المؤونة والأذى ويصيروا إليك. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in hikatu niya, ampa laung niya ari-arihan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in surga' sin amu in tau namuasa ha bulan Ramadan. Di' na aku imiyan muslimin, sabab arakala' awn dayn ha muslimin, amu in hati niya wala' miyagad ha kawajiban sin Ramadan. In general niya, hati niya manga muslimin. Amu in tau namuasa Ramadan, unu in hinangun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin surga' niya, ari-arihan na asal sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiyap-tiyap Ramadan, tiyap-tiyap Ramadan, iyaari-arihan sadja in kasurgaan atawa in surga' sin amu in hambuuk manusiya' namumuasa ha bulan Ramadan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In ari-ari yaun, pagdatung na isab sin Ramadan balik, ari-arihan na isab, palingkatun na isab sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masi-masi piyalilingkat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaari-arihan in surga' sin hambuuk Muslim, amu in namuasa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ampa siya dahun magbichara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampa siya iyanun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, يوشك عبادي الصالحون أن يلقوا عنهم المؤونة والأذى ويصيروا إليك. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha surga', amu in tiyagama niya iban iyari-arihan niya, iban liunan niya na sin unu in kalalagihan. Dayng naman ha pag-inum makan, iban sin ta, iban sin ikaw tau surga', ya kaw namuasa ha adlaw ini. Biyutangan na kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha lawm sin surga' mu, amu in katan sin kababayaan mu, iban sin kasusuwakan, iban sin shahwat mu, yadtu na hibutang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in amu in kasuban sin shahwat mu, ha lawm sin surga'. Iban na, bukun na mustahil, iban na sin iban mu dayn didtu dayday. Mayta', ampa iyanun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kaw surga'. Laung niya masuuk na in ipun ku yaun. Amu in dayng ha manga namarachaya kāku' manga tau salihun. Masuuk na laung niya magbutas in sila iban sin luug nila, iban sin kabinsanaan nila, iban sin amu in pagbunut binasa nila, iban sin siyandalan nila haggut pasu', iban sin uhaw langgang pagkaun wayruun makaun nila. Ha bulan Ramadan, hapit na sila laung niya magbutas, amu in pag-ubus nila dayng hadtu, mari na sila laung niya kaymu. Hangkan na kaw iyari-arihan. Hangkan na kaw laung niya iyari-arihan. Ayyuhal muslimun, bima'na hati in kitaniyu ini katan tiyatagad-tagaran na sin surga' natu', masha Allah. Tiyatagad-tagaran na kaw tuwan sin Rayyan. Tiyatagad-tagaran na kaw sin amu in Rayyan. Bab, lawang ha lawm sin surga' mu, ngiyanan siya Bab Rayyan. Amu in, wayruun dugaing makasud pa Bab Rayyan buwat malaingkan amura in manga tau nagpupuasa atawa kan nagtahan, nagtangka sin amu in uhaw hapdi' iban sin langgang iban sin shahwat nila adlaw sin Ramadan. Di' sila makahinang sin unu in kabayaan sin hawa napsu nila buwat malaingkan subay sin nila tangkaan. Subay nila yaun tagahan. Yadtu kaw tiyagamahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala lawang. In ngan niya Rayyan. Amu in yaun na ha lawm sin Bab Rayyan yaun. In katan sin ubat sin hapdi', iban sin katan sin ubat sin amu in uhaw langgang, iban pa sin kabayaan mu pa ha dayng ha pag-inum makan, wayruun na tawaran, iban wayruun da isab tawarun sin hambuuk Muslim, amu in nagtatangka sin uhaw hapdi' ha babaw sin gumi lugay sin kabuhi' niya ha bulan Ramadan, buwat malaingkan yadtu na liyuun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in kalalagihan niya ha Bab Rayyan. Ampa iyanun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masuuk na laung niya amu in kabutawanan sin hambuuk ipun ku namarachaya kāku' manga tau salih, in katan sin amu in luug-luug nila, iban sin katan sin amu in hati niya kasigpitan iban sin kabinsanaan nila ha dunya, bang sila makapagbutas niya iban yadtu, wayruun buli rapat buwat malaingkan in sila sumud mari kaymu. Amu yaun in tiyatagama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu. Damikkiyan in kitaniyu isab amu in naghahangad hulat, amu in tutungbasan dayng ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sin biya' ini na amu in kiyatahanan sin kitaniyu iban sin siyandalan amu in uhaw hapdi'. Dayng sin kabustak sin mata suga atawa mata fajar, laung sin bahasa sambil pa tumuku mata suga. In hikaupat niya, amu in dayng ha manga promise sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban bonus niya ha ummat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam ha bulan Ramadan ini, amuna in amu in kakkangun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in amu in manga saytan manasat ha hambuuk manusiya', labi-labi ha hambuuk mu'min, amu in namarachaya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban na sin lalabayan nila, amu in lapatun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' na sila makalabay dayn duun, atawa kan di' na sila imaksud makapanasat, madtu pa hisiyu in kabaan nila sasatun, iban madtu pa amu in kabaan nila pinditun, iban madtu pa tampat kabaan nila hati niya, amu in kadtuun, di' na sila makahinang sin manga yadtu, buwat malaingkan in amu in hiyapaan na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in maksud sin hadith sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, amu in tau hambuuk Muslim, bang siya mamuasa, puspusun mu na sa in panasat kaniya. Bang karna' in pagpuasa niya in ikhlas pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' mu yan makawa' sasatun. Iban di' mu na yan mahigtung-higtung. Iban bang hat manga saytan da kuman in mangubliti kaniya, pa himinang sin biya' ini bihayaun, dayng naman ha turun kumaun, ha supaya mabatal in puasa niya, atawa kan himinang sin piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha yaun siya nag-ibadat, iban nagtatangka sin dayng ha amu in maynaat, laung ta bulat su ini subu, sambil pa tumukum mata suga, ha mabatal sadja in puasa niya, kasabaran niya yadtu. Kasabaran niya in pakaradjaan yadtu. Mayta'? Pasal mahalga' kaniya in pagpuasa. Hangkan di' siya maus-us sasatun sin saytan. Sabab in Allah Subhanahu wa Ta'ala, siyabbut niya na ha Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iban siyabbut na katu' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in Ramadan, amu in kakkangun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in manga saytan, ha supaya di' makapanasat pa amu in manga sila namarachaya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan, in hikalima niya, amu in pakaradjaan siyabbut sin Nabi sallallahu alayhi wasallam karayawan ha ummat niya ha bulan Ramadan, janji' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala katu'taniyu, ampunun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in amu in hati niya pardusahan sin amu in hisiyu in himinang karayawan ha tiyap-tiyap dum sin Ramadan. Tiyap-tiyap dum sin Ramadan. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ويغفر لهم في آخر ليلة. قيل يا رسول الله أهي ليلة القدر؟ قال لا. قال لا. ولكن العامل إنما يوفى أجره، إنما يوفى أجره إذا انقضى عمله. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, laung niya, ampunun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pardusahan sin tiyap-tiyap amu in namuasa. Amu in tiyap-tiyap naglugtu'. Amu in diya niya giyuyud in hawa napsu niya. Misan pa in kaawnan sin hawa napsu niya mag-utung bisud sila. Sa' nara niya nautung na bisud pa pagtaat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban magad sin pamandu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' makaagad in siya ha hawa napsu niya. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ويغفر لهم في آخر ليلة. Iban ampunun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in manga pardusahan nila ha kahinapusan na sin dum. Laung sin manga sahabat, "Ya Rasulullah, أهي ليلة القدر؟" Aw, laung niya in katibuusan sin Ramadan, subay na dayn didtu ha Laylatul Qadar? Atawa kan subay sadja ha Laylatul Qadar ampa ampunun sin Allahu Ta'ala in pardusahan sin manusiya'? Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, لا. ولكن العامل إنما يوفى أجره إذا انقضى عمله. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, bukun laung niya biya' yadtu in kahantang. Sa' buwat malaingkan, hisiyu-siyu in himinang sin amu in hati niya himinang ibadat, in kahinapusan sin waktu niya yan, lagi' bang manga dum, biya' sin siyabbut sin hadith, ampunun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in manga waktu natu' limabay. In manga waktu natu' limabay. Amu sa ini manga kamaasan kalasahan. Manga palangguun ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu na ini in dihil katu' isab sin Allah Subhanahu wa Ta'ala bonus. In tiyap-tiyap hangkatahun, dihilan kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in bulan nagdara sin kaampunan, iban sin rahmat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala katu'taniyu iban sin maligtas atawa malappas dayn ha api narka' jahannam, amu in bulan Ramadan. Sakali duun ha bulan Ramadan yan, pinian pa isab kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in sarayaw-rayaw na adlaw iban sin sarayaw-rayaw na dum niya, amu in Laylatul Qadar, insya Allah, bang mayan in kitaniyu katan, amu in dihilan pa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ini waktu pahabaun niya atawa kan paabutun niya in pangumulan sin kitaniyu, pamatangbus sin kitaniyu in adlaw ini, insya Allah, Amu in abutan natu' pa in buka natu', insya Allah, iban abutan natu' pa labi-labi matangbus in bulan Ramadan, amu in makaabut in pangumulan sin kitaniyu pa amu in dum atawa kan nasabbut sin Qur'an, amu in dum nagdara sin sukud, atawa kan pag-iyanun dum masukud, amu in Laylatul Qadr, insya Allah. Allahumma amin. Bang mayan in amu in paglingkud-lingkud sin kitaniyu yadtu awn hati niya ini nahasil sin kitaniyu, dayng naman ha amu in bonus sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam atas lima pakaradjaan, bang mayan in yadtu hati niya amu in mikit ha lawm sin pangatayan sin kitaniyu, bang yadtu di' katumtuman in katan, kalu-kalu awn da review sin TV station atawa kan ma-review hawnu kunu-kunu waktu, iban hawnu-hawnu binaybayan, bang man in kitaniyu katan mura-murahan, ampunun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pardusahan natu' limabay, iban taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala natu' in ibadat ha susungun, iban sin taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in duwaa sin kitaniyu katan papagbarakatun niya in puasa sin kitaniyu bulan Ramadan. Mamaid kami kaniyu ha lapal kasi-lasa, ha in kitaniyu hati niya, ha adlaw ini karna' naglingkud-lingkud pagpatumtum, bang mayan magmumpaat kātu'niyu in pagpatumtum natu', insya Allah. وأقول ما سمعتم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga palanggungan agama Islam, alhamdulillah. Yadtu na in pangadjian sarta' pagpatumtum kātu'niyu sarayaw-rayaw, amu in kalabihan sin bulan Ramadan. Insya Allah, biya' na sinabi niya yadtu, amu in pagtuyuan natu', hampitun in amu in yadtu, kiyabayta' niya yadtu, insya Allah. Karna' amu yadtu in hikabatuk natu' madtu pa amu in hambuuk lugal, tartantu sadja ha manga sila amu in magpupuasa, insya Allah subhanahu wa ta'ala. In pagpuasa natu' ha waktu bihaun ini, alhamdulillah, biya' manga ini nagdungan-dungan in katan. Ha waktu ini, masha Allah. Na, pag-iyanun namu' nagdungan-dungan in katan, amu in nagdungan-dungan miyagad ha sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' na in manga kaibanan, biya' manga di' mag-agad, na in manga yan asal matampal yadtu, in yadtu sila yadtu, asal di' magad ha sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, duwa in parkala' yadtu. Hati niya, katilingkal sin hula' natu' ha Pilipinas, dayng ha ini laung ta taasan yadtu mari pababaan, mari kātu'niyu, nagdungan katantan, pa Kapupuan, dayng di ha Basilan, pa ini Lupa' Sug, pa Tawi-Tawi, sampay madtu pa Malaysia, Indonesia, Brunei, Singapore, nagdungan katantan, alhamdulillah, in biya' manga pagpuasa sin kitaniyu. Na landu' yadtu biya' manga makakuyag pangatayan, sabab na amu in makapagdungan-dungan in kita magtaw-taymanghud ha agama Islam, labi luba' na tuud, nagdungan kitaniyu hangkan sin sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna' amu in waktu sin pagkita' sin bulan wala' kiyakitaan, na manjari ini yadtu iyagad natu' in sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala amu in pajukupun in itungan. Amu yadtu tuud in biya' manga kakuyagan sin pangatayan sin kami, ha amu in waktu bihaun ini. Mura-murahan sampay pa susungun, sabab na in manga kaulamaan sin kitaniyu nagtutuyu', naglalag sin daan, bang biya' diin in hikapatudju sin hinang natu' bang pakabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun sin way pa naawn in biya' manga pag ini declare sin ini pagsahali sin bulan yadtu, iban pagkita' kaniya, nag-iisun in ini tumpukan, yaun katantan, dayn di ha Zamboanga City, nag-iisun bihan, nag-iisun in ha manga Marawi, ha Cotabato, sampay ha mahuli-huli, kiyapag ini pun-punan bihan, dayn di ha Zamboanga City, in representative dayn ha katan binaybayan, awn duun haun ini manjari mu ngānan biya' manga laung niya kawman sin manga Muslimin, hati niya kalubukan sin manga Muslim ha tiyap-tiyap lugal, awn duun representative sin pagkaisun-isun, dayn didtu ha NCR yadtu, mari pa ini Metro Manila, mari pa ini Cebu, mari pa ini hula' Kabisayaan yaun, kaibanan, sampay mari pa Gensan, pa Davao, iban na sin kitaniyu dayn di ha ini Tawi-Tawi, ha Lupa' Sug, ha Basilan, iban sin dayn di ha ini kaguruhan ha Zamboanga City, laung ta na puun duun katan-katan. Na amu tuud in biya' manga kimugdan piyag-isunan bihan, biya' sin amu in kiyapag-isunan sin manga sila kaulamaan dayn di ha Zamboanga City. Amu in laung ta pagka biya' manga sibu' in matla' sin ini kitaniyu dayn di ha Pilipinas, iban ha Malaysia, Indonesia, amu yadtu in kiyapagpuhan sin isun, amu yadtu in agarun na manjari ha waktu bihaun nakapag-agad katan-katan. Alhamdulillah. In yadtu manga kataw-taymanghuran, way tuud pagkalu-kalu sabab na ha tatkala di' natu' kakitaan in bulan, na in yadtu pajukupun in itungan. Na sarta' in pagkita' sin bulan yan, pangdaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala iban sin Rasul niya. Na biya' na sin agi sin kami, tiyap-tiyap kimita' kaw sin bulan, nakapag-ibadat kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya sa kaula-ula way pa timagna' in pag-Ramadan, nakabak na kaw amal ibadat pa Tuhan Rabbul Alamin. Sabab na miyagad kaw sin daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na manjari, ha biya' sin kaibanan, laung ha itungan nila, bat karna' laung na simahali na in bulan, bat subay na sila mamuasa, manjari yadtu imiyan kita simahali. Sa' ha waktu sin pagkita' sin bulan kiyarampugan, sahali na sa yadtu sa' sumagawa' laung ta magad kita ha sara' sin Tuhan Rabbul Alamin, sarta' amu yadtu in pamiyat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, subay pajukupun in itungan. Hati niya biya' na sin manga mag-ibadat, biya' na sin ini pagdihil namu' misal bihan, biya' sapantun laung namu' sin Jumaat yaun, na dayng ha amu in tumugum in matasuga bihan sin ini mahapun sin Hammis yaun, na nga in ngan niya Jumaat na, dum Jumaat na, malam Jumaat na. Na manjari, way pa in sambahayang Jumaat kimugdan, sa' in pagtag kaniya malam Jumaat. Sampay pa mahinaat yaun laung ta, na Jumaat na sa yadtu. Sa' di' manjari kita maghutba malisag 8 pa sin mahinaat. Bihan. Pa manga lisag 9, pa lisag 10, di' pa yadtu manjari. Subay maabut in waktu duhur, ampa maawn in pagtagna' sin pag-ibadat natu' ha ngan sin laung niya Jumaat. Hati niya bang hinang ta sin mamahinaat pa, bunnal Jumaat na. Misan mura biyutang in rukun katan-katan, naghutba kaw nagkatan, jukup siya, iban na sin ini hinangun katan, sumagawa' in yadtu di' pa taymaun sin Allah Ta'ala karna' wala' pa miyabut in waktu. Amu in siya in naghinang sin ini waktu, insya Allah. Na manjari, bihaun, miyabut na in waktu sin kitaniyu, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na in kitaniyu magbuka na, sa' sumagawa', tawagun namu' hi ini guru miskin-miskin yaun, amu in ini magbang, ha supaya amu in kumahagad na tuud kamu sin ini, magtagna' na kitaniyu magbuka, insya Allah. فليتفضل. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة، وابعثه المقام المحمود الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salam.